Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Tau ob peb hnub no mas lub ev pas nis ntawd mas muaj ceem kawg nkaus, leej los sib tawm tsam muaj ceem kawg nkaus. Tiam sis ua ntej tshaj plaws peb yog ntshav Hmoob yom, peb cov tub Hmoob mus hauj lwm hauv los nej yuav tsum tau hlub nej tus kheej. Tsis tas li ntawd nej hlub nej niam nej txiv txhua txhua tus. Nyuj tus yam zoo nkaus li muaj peb plaub lub npaum li xav es lawv muaj ua ntej ntawd na yom, puav leej los sib ntxias dag nyiaj ua rau cov neeg txom nyem tag. Tsis hais koj tsis hais kuv los yeej txom nyem tag. Nyuam cov ev los sib dag nyiaj no, nej nco ntsoov hais tias lub teb chaws Thaib no nws cov nqi tab hau neeg, cov neeg ntawd na coob npaum li cas es cas lawv ho tuaj dag peb lub teb chaws Nplog, tuaj rau peb lub teb chaws Nplog, peb lub teb chaws Nplog lub teb chaws ruam ruam na. Ib yam li kev xwb xam peb tsis muaj, lawv tseem ntxias tau. Lawv cov chaw ntxias nyiaj no tsuas yog nkag tuaj rau peb lub teb chaws Nplog no thiaj ntxias tau yooj yim xwb, lwm lub teb chaws yeej yuav ntxias tsis tau lawm. Nej nco ntsoov cov laus laus na, nej cov tub hluas, nej hnub nyoog 17 18 xyoo mus has 25 xyoo, nej mus ntxias cov laus hnub nyoog 50 tawm xyoo 60 xyoo, nej muab xav zoo zoo na yom. Txoj kev zoo, nej ua zoo ces tau zoo, nej ua phem ces tau phem. Thaum kawg nej muab tej laus tej nyiaj los ua poob tag rau lub ej ntawd na yom, yog nej tau mas cov laus twb tsis chim na yom. Tiam sis yog nej tsis tau es nej cia li cia mus rau neeg teb chaws luag muaj nyiaj luag cia li muab kaw lawm, es cov laus ntawd tsis tau nyiaj na yom, cov laus ntawd quaj pes tsawg lub kua muag poob los yuav rau nej, yog poob rau nej tag nrho na. Nej xav zoo zoo, tsim nyog nej mus khwv lwm yam, ces yuav mus khwv lwm yam, txhob mus dag dag peb cov niam txiv Hmoob, cov tseem ruam ruam hnub nyoog 50 60 xyoo, ib tug ntaub ntawv tsis paub, es nej tseem mus dag na yom. Nej xav zoo zoo, zoo li kuv pom nej coj tej pab poj niam 50 60 xyoo, 40 50 xyoo, es ruam ruam lawv nyob tom vaj tom tsev zov me tub me nyuam xwb, es nej dag lawv tuaj tso nyiaj rau, muaj qee tus nej tseem muab nyiaj coj los xum hais tias lub hli no koj lav tau li cas, lub hli tod kuv lav tau li cas. Nej tseem muab tej coj no coj los ua ntxias ua si, mas kuv xav hais tias nej cov hluas xav zoo zoo na yom. Txoj kev ntsia no zoo li lawv lub thaum i lawv hais, muaj ib lub tuaj na hais tias peb tham pem xwb ces yeej tau nyiaj lawm. Ua lub ntawd ntsiag tuaj lub no nyob rau hauv Vias Nab Nplwm ntawd, khos xas nas muaj ceem tshaj plaws, tib neeg poob nto nto lab npas rau lub ntawd tas los rau lub ev ncaws npas na, lub ev ncaws npas mas muaj ceem tsis muaj ceem li, ua rau cov neeg quaj ntsuag ib lwm ntawd puav leej yog los kev dag ntawd tag nrho. Los mus muaj ib lub kuv tsis nco qab lawm, lub ntawd dov npiab txoj kev siab 10 lab tau ib hlis ntawd, nws yog 4 5 lab nyiaj na yom. Lawv ua kiag tau xyov lub ntawd mas nyob tsis ntev, tau kiag lab nyab rau xya yim lub hli xwb, ploj kiag lub ntawd lawm, tawm kiag lub ev ncaws npas, ua lub ev ncaws npas ntawd ua cov neeg txom nyem tag nrho, rov qab tawm kiag lub ev tam sim no es nej sib sib cav no na yom. Tiam sis kuv xav thov hais tias nej cov tub hluas es nej tseem hnav tej lub tsho xav kus zoo zoo na yom, es nej hnub los khos xas nas, tsam lwm hnub nej twb tsis npaum lawv cov tub yug nyuj lawv niaj hnub tawm los cem nej na, thiab lawv cov tub hlais yas na yom. Vim yog hais tias peb cov nyiaj peb coj mus tso thab nab khas hiam xaj los yog thab nab khas txawv teb chaws, peb tseem ntshai tswg tsam muaj kam loos laj lais tsis laib na. Cov no lawv muaj thoob lub ntiaj teb no peb tseem ntshai. Es cov nyuag nej los sib dag no, kuv xav hais tias lub tam sim nej sib sib cav no mas nws tsuas kav li ntev mas 5 xyoo rau nej xwb. Kuv xav thaum kawg nej cov niaj hnub los khos xas nas nej sib ceg no, nej yuav cov los swb lawv cov tub hlais yas na. Vim yog tias cas kuv hais li no, kuv thov txim. Cov tub hlais yas no lawv muaj vaj muaj tsev, lawv muaj tsheb tsav, na. Lawv muaj liaj muaj teb, muaj vaj tsiaj, lais hav ib hlis ntawm lawv, lawv xam mav tau txog 40, 50 lab mus has 50 rau 60 lab. Ho nej, nej ntiav tau ib tug nyuag neeg no, nej tsuas tau li 10 pus xees xwb. Es tam sim no cov ruam ruam ces nej ntxias cov hluas na, nej mus ntxias cov laus, cov laus tsis paub dab tsi, ces nej tau lawv nyiaj tiag, tiam sis nej tau zoo siab hnub no nej chim siab tom qab. Nej nco ntsoov kuv cov lus no, hnub no nej zoo siab, lwm hnub nej yuav chim siab. Thaum nej chim siab tuaj, tsis muaj neeg daws tau nej, tsis muaj neeg pab tau nej na. Lam muab tham tham li no, tus twg tsis txaus siab los kuj tawm tuaj hais hauv no. Nco ntsoov, peb ua neeg nyob, peb txhob los ntxias peb cov niam cov txiv es laus laus na yom, lawv tsis paub dab tsi. Nej dag tau lawv, tuaj tso nyiaj kaum tawm txhiab npam na, kaum tawm txhiab npam, tej zaum 20 txhiab npam, niam tau npaum ub no. Nyiaj ces tas li kuv nkag siab hais tias kuv khuem pom lawv tso los no ces nej ntxias tau ib tug ces nej tsuas tau 10 pus xees xwb os. Lwm hnub nej ntxias tsis tau ces nej yeej tsis laib lawm. Kuv yeej pom kuv cov phooj ywg lawv tso los mus rau cov no, lawv nqis peev 3 lab ua ua ces cia li poob 3 lab nyiaj dawb dawb tsis tau dab tsi li lawm. Nej hnub no peb tseem nyob ua ke no na yom, nej xav zoo zoo. Thaum ub kuv muaj ib tug muam los yog ib tug phauj, nws muag kiag nws lub hab na, nws coj mus tso rau lawv lub tuam tsev Naj Npws hauv Yees, nws tso plhuav 100 lab, nws hais tias, tub lam kuv coj mus tso, yog tias kuv tso tau 5 xyoos ces kuv tsis poob peev na, es tsis muaj kam loos laib lais ces hnub no kuv noj tuag nthi vim tias ib hlis kuv tau 15 lab. Ces kuv tso ib xyoos no xwb ces tej zaum kuv twb tau kuv qhov twg lawm na yom. Ces tus phauj ntawd nws txawm muag kiag nws lub hab, nws tham li ntawd rau kuv, muag kiag, nws coj mus tso kiag tau peb lub hlis, plaub lub hlis, tsib lub hlis xwb, ces lub nim no npaum li xam Naj Npws hauv Yees loos laib lais kiag. Mas no ces txij hnub no kuv yeej tsis pom nws nyob lub tab laj twg li lawm na. Ntshai nws mus teb ntoo yas ib yam li kuv no lawm xwb. Vim tias thaum nws tau zoo noj zoo hnav nws nyob tab laj nws muag khoom, ces txij li ntawd kuv yeej tsis pom tus phauj ntawd nyob tab laj li lawm. Txij li nws muab nws lub hab muag coj mus tso lub npaum li xam Naj Npws hauv Yees na yom. Peb tus Hmoob Hawj ua cov khoom na yom, ces no lawv muab peb tus Hmoob Hawj kaw, ua rau peb cov niam ntxawm txiv ntxawm cov ua qhab nab nyub los yog ua caub khueem, tam sim no lawv tiv nib thab nab khas, lawv tej vaj tej tsev poob tag, kwv tij quaj ntsuag, lawv cia li tuaj muab tej av ywv tag tso txog rau 700 lab nyuam lub ev ntawd los peb cov Hmoob txom nyem ntau kawg nkaus xus lub ev Naj Npws ntawd na. Tsis tas li ntawd kuv muaj ib tug, nws lawm tub, nws kuj nyob rau peb teb chaws no thiab, nws mus tso kiag yog 50 lab, nws mus daus kiag tau ib lub tsheb los na, tau kiag xyov yog tsawg hli xwb. Mus thaum lub sij hawm ntawd mas lawv hais tias yog koj tso li 50 lab lawm ces koj tsis tas muaj nyiaj li na yom, lawv mam them koj lub tsheb rau koj caij na yom, ib hlis ntawd ces xev nyiaj mus them lawv, xev nyiaj mus them xwb na yom. Ces mus tso kiag tau tsib rau hli xwb ces lawv tsis xev nyiaj mus them, nws thuam tsis tau nws qhov nyiaj ntawd thiab. Ces lub tsheb ntawd poob kiag. Kuv ho muaj ib tug phooj ywg, lawv nyab tau li 10 lub xyoo los no xwb, nws kuj mus tso kiag 100 lab, nws mus caij kiag tau ib lub tsheb uas thaum no cov Ford tawm tshiab tshiab na, los caij muaj plhus ntxiag rau ub rau no. Thaum kawg lub mus xa naj npws ntawd loo laj lais kiag, nws lub tsheb Ford ntawd ya plaws lawm. Niaj hnub no nws kuj txom nyem ib yam peb, nws niam txiv muab tsiaj muab txhuv muag tag tuaj mus tso rau lub ntawd 100 lab, ua rau lawv tsev neeg txom nyem kiag. Nej xav zoo zoo, nej cov me nyuam Hmoob yuav los ntxias peb cov laus no, nej xav tias txoj kev zoo, nej ua zoo ces tau zoo xwb, ua phem ces tau phem. Hnub no nej ntxias tau lawv los lwm hnub lwm tus yuav ntxias tau nej. Tiam sis tej zaum lwm hnub nej tseem yuav tshaj lawv cov laus nej ntxias no na yom. Ces sib ntsib li no, sib ntsib dua lwm daim chij ne yom ib tsoom phooj ywg.